Шен Ӏедал сийсаздеш интернетехула къамелаш ден нах байа леца аьлла, Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана шен гоне кхайкхам бара. Таллар дехна Оьрсийчоьнан Талламан комитетан куьйгалхочуьнга Бастрыкин Александре бакъоларъярчу «Мемориал» центро а, Москварчу Хельсинки тобано а шаьш динчу дӀахьедарехь. Дуьххьара дац Кадыровс нах емал бар, царна кхерамаш тийсар, дуьххьара дац бакъоларъярхоша Талламан комитете ишттаниг тидаме эца бахар а. Шайн цхьа а дегайовхо яц Кадыровга жоп доьхург хиларх, амма шаьш декхаре ду и жоп дехийта гӀерта, аьлла Орловс. Деношкахь Нохчийчоьнан куьйгалхошка къамел деш, Кадыровс элира, интернетехула ша а, шен го а сийсазбийраш байа, чубохка, кхерабе. Еарин дийнахь тӀелетта ХӀинжа-ГӀалахь Дагестанерчу Ӏедалх йоцчу юкъараллин кхеташонан куьйгалхочунна Хадулаев Шемална. Цо ша дийцарехь, иза нисделла шахьаран коьртачу майданахь, мехкан Ӏедалан цӀенна хьалха. Шен могушалла ца талхийна, ша кагво атта дац. Леташ кӀезиг аьрцаш бен ца лазийна шен, элира Хадулаевс Маршо радиога. Хадулаевс бахарехь, цунна тӀелеттарш бу цо масех бутт хьалха ГӀизларахь Дагестанний, Нохчийчоьнний доза билгалдоккху богӀам бахьанехь иккхинчу инцидентехь нохчий бакъбар ца тайнарш. ХӀетахь доза къовса арабевллачу жигархошна тӀе Нохчийчоьнан парламентан спикер Даудов Мохьмад а воьдуш, иккхинчу дара-дацарехь цо шина мехкан доза долу меттиг а гойтуш, элира шен махкахошка, нохчашца церан латта ма къийса, уьш бакъ бу. ХӀетахь дуьйна цуьнца эгӀана бара Дагестанера цхьаболу жигархой. ГӀиргӀазойчоьнан къоман кхерамзаллин кхеташонан куьйгаллехь лаьттина Атаханов Шемал а, экс-президент Атамбаев Алмазбек а левина, шаьш даржашкахь болуш цара ГӀиргӀазойчоьнна тешна бехк бар зуьйш долчу девнехь. Атахановс Атамбаев дуьхьал а волуш дийцина, шераш хьалха ГӀиргӀазойчохь хан а тоьхна, набахтехь латтош волу тутмакхийн авторитет нохчо Батукаев Ӏазиз мукъаваккхар шайлахь дийцаре дира Атамбаевс Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана аьлла. Иштта бара Маршо радион цхьаболу хаамаш. Алсам уьш ган, безаш, ладогӀаш а йиш ю тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.